Embiyan, Ka', lagghu' Kaka' Ghazali nèka, mon terro mabhunga'a mattowana, embiyan lagghu' mon marè mandi pas tes-kettessaghi è adâ'na rèng seppona. Mon ta' ngoca', empona, mon ta' ngotang sè tepona. Ta' kèra enga' jhâ' bânnya' otang. Tes-kettessaghi, empona. Empona, mon ta' ngotang sè tepona. Ghânèka, Ka', sè palèng berharga, Ka'. Mangkana embiyan lagghu' papaddhâng sènga' mon beccâ ro papaddhâng, ya. Tes-kettessaghi. Enten, Pak, kabeccè'an, Pak, malem, Pak. Nèka beccâ, Pak. Ghulâ ri'-bâri'in sè bâktona, apa ro, Covid-19, è bulân Pasa. Èpangèssè'è pangajiân, yu, ko' bâ bân-tabân rèya. Lèbât Zoom ka Amerika Serikat. Nèng Amerika nèka bâdâ komunitas para remaja, bâdâ komunitas para pekerja nangghâ' pangajiân via online. Bâktona ka'dinto sobbhu, ghulâ marè sobbhu sè ngèssè, è kassa la marè abhuka. Herra. Ghulâ ghi' ta' ngakan apa dissa' la cap-kecapan. Ghulâ abhânta nèng masana. Yâ, ghi' ngabhânta bân kamera. Ghulâ lem pèkkèr, ghilâng ko' rèng. Nèng, orèng sè ngajhi ka ghulâ, ghulâ ta' peddhâng, yu, dhu, mengko abhânta bân sapa engko' rè kana', yu. Terros pèra' ghun bâdâ komputer, pas dâri multimedia, lè nga' nèka nè. Ghun kaduwâ ghânè. Ghun ghulâ, ana, wa. Kèng la abhânta, kèng ghulâ kako ghulâ. Temmo can marè, can. Mohon maaf, Ustaz, waktu durasinya sudah selesai. Ya sudah. Bisa menerima pertanyaan Ustaz? Iya. Sanèka. Padâ ta' tao jâ' kadhâ' sapa sè atanya. Dissa' padâ ta' tao ghi. Ghulâ sè penting makè padâ ta' tao, sè penting marèn bâdâ apa can ghulâ. Mon tadâ' apa ko' abhânta kadhibi' nga'-nganga'an berarti. Kèng mon è Tolong Toraja nèka napa-napa polè saarè ta' alako. La sataon jâ' alako. Paghuna dhâ'âr, Ka'. Nemmo dimma? Ya ngampong. Ya. Apa mon è Jhâbâ ngampong nèka lo' bisa, Ka'? È kantong ngalèlèng bâi bherri' ngakan, ta' ghi? Pola ngalèlèng molaè kol 7 sampè' kol 12 ta' molè, apa ta' bherri' ngakan dhâ'âr, mon? Pola kol 10 ro. Ngèdhing monyèna rèng ngoca'-ngoca', "Wah, amit ta' langkong, Ka', ghulâ ta' samporna." Entè' lè ya' la para' dhuliyân kadhâ'. Sè amit bânnè kèng molèya, kèng ma' lè dhuli èpakalowar sè èkocok dhâ. Kan sanèka rèng Madhurâ, nèka nyamana barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dhâddhi sè partama, para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Fan kaulâ rè berarti. Èngghi dhâri sennengnga. Torè ka attas nèng bhâreng kaulâ. Alebbhârân. Awal jual. Napa jual bakso, men? Hah? Oh, kok-kekok. Jual kok-kekok. La bâdâ, boy. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, torè mangkèn panèka, nèka ghun è dhâtengnga Musleh. Kojâ' wa'-buwa'an sè pakalowar. Arè, tao jâ' ghâbây apa? Apa kèng pas èbuntu' ama? Bânnè, bânnè, saporana. Bânnè nyinggung. Kèng ongghuwân. Enten, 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 enten. Nèka nè, padahal ghun nga' ghulâ rè kan èhormat sampè' sabâgiyân macemma. Pas dâ' lemma mènabi Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi para rabu sè èkadhâbuwâghin sareng ulama, sirru hayatil wujud. Napa, Bu? Sirru hayatil wujud. Jadi Nabi Muhammad itu sirru hayatil wujud. Apa sirru hayatil wujud itu? Rahasia hidupnya semua yang ada. Dhâddhi nèka kabbhi nè, perrèng, bânnya', Musleh, sapè, kabbhi panèka para rabu, sè odi'-odi', sè aghuli-ghuli panèka adalah rahasianya terletak pada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' sakèng adâ' Nabi Muhammad, jhâ' sakèng adâ' nur Nabi Muhammad, kaulâ bân panjhennengngan tidak akan pernah hidup. Kong-langkong sè osa bânnya' sakalangkong, pasèra? Rèng binè'. Karna sampèyan lambâ' dâ' arghâna. Kèng asabâb toronna Kanjeng Nabi sampèyan èarghâi. Lambâ' mon rèng binè' haid, Bu, Haid, haid, ya haid rowa. Rèng binè' nèka ta' ollè bâdâ è roma, èsabâ' neng kampong pengasingan. Di mana? È attas ghunong èghâbâyyaghi dhuk-pondhughân è dinna kadhibi'. Kèng bâdâna Nabbhi Muhammad, alhamdulillah, èkapolong. Ollè tèdung apolong, ollè tèdung sakasor, ollè dhing-seddhing, ollè, iyâ, ollè illal jima', kecuali smackdown. Mon smackdown ta' ollè. Èngghi. Mon ghun pèra', ghun dhing-seddhing, apa wa ollè, ta' masalah. Hebat, ka'dinto. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperjuangkan hak dan martabat para wanita. Sampè' è dâlem Al-Qur'an, sè segghut èsebbhut tentang jenis kelamin, bahkan menempati surat khusus adalah wanita. Rèng binè' nèka bâdâ sorat, yu, langsung, yu. Surah napa nyamana? An-Nisa. Oh, ghâghâ nè. Ko' ta' mèlo, jâ. Adâ' surah Ar-Rijal. Adâ' Rijal, adâ'. Mon An-Nisa bâdâ. Èngghi? An-Nisa bâdâ. Nisa'ukum hartsul lakum. Bahkan jenis kelamin sè èsebbhut kadâ' bânnè rèng lakè'. Nèka. È dâlem Al-Qur'an, "Yahabu liman yasha'u inatha." Allah jika berkehendak akan memberikan jenis kelamin perempuan. Dhâddhi, rèng binè'. Andi' ana' binè', binè', binè' polè. Ta' lem ambu. Padahal lengngas tètè, ongghâ kanan toron kacèr. Binè', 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 binè'. "Wa yahabu liman yasha'ud dzukur." Allah mon kasokan bhâkal aberri'na ana' lakè', wah, lakè' kabbhi, lakè', lakè', lakè'. "Au yuzawwijuhum dzukrana wa inatha." Otabâ Allah bhâkal aberri'na lakè', lakè', binè', binè', lakè', binè', binè', lakè'. Dhâddhi, lakè' bân binè', binè' bân lakè' nèka karsana Allah, tadâ' carètana manossa bisa nantowaghi. Napa polè pagghun nga' lambâ' rowa. Mon bâdâ rèng nyalameddhi kandungan, pas ngangghuy dâmar kambhâng. Bilâ konco' lakè', kan? Iyâ. Dhu tao disapa. Bilâ tompol binè', kowa. Enjâ' mon rèng anu, mon biyasana mon rèng ngandung, pas èolok sini. Yu, Huk. Biyasana mon atolè ka sini kan, jân lakè', kowa. Dhu ma' ko' tao. Mangkana mon sampèyan ngoca' insyaallah, jazm rè ta' ollè, Bu', padâ bân orèng bâdâ mano' kowak ro. Kowak, kowak, bangun jam sama. Rèng matè rè. Ta' ollè, ten. Mon ghun ngoca' insyaallah bâdâ rèng matè, ollè. Rèng matè rè. Pas bâdâ rèng matè kanto ètanya'aghin. Ka sè mandi'in, "Huh, lemmes apa ghârrâ?" Lemmes, pas ngoca', "Bânnya' rèng matè rè." Ma' tao. Pas ca'na sè matè ghânèka ngajhâk, can. Adâ' rèng matè ngajhâk orèng. Èlo bâdâ bhâi. Paghi' ghâridhu urusan bherrâs. Bâdâ pangomoman, pas ngoca', "La bâdâ rèng matè polè. Wa' madâ jâ ghi' ta' marè to'-pètto' la anyar polè." Urusan embiyan nèka biyasa nèka, nèka. Hei, èdu'aaghi adhâr lancar rejekkèna. Bherrâs sè malè bânnya'. Sè andi' otang dhâr kowadhâ majâr barokana molod. Èngghi, kor majâr. Karna bânnya' orèng andi' otang maghi andi' pèssè pas ta' majâr. Èngghi? Heeh. Malar moghâ sampèyan tapotran dhâr dhâddhi tapotra sè saè. Salihin wa salihat. Amin. Pon, yang nomor dua, èlanjuttaghi ya. Ghulâ mangkèn abahas masalah Al-Halim. Lem, iyâ, èdingngaghi. Enjâ' ta' èkoca'na, jhâ' rèng sè ngonjhâng bhâi èkoca'na, di. Ta' èberri' berkat kok marèna. Ghulâ bahasa Al-Halim. Lambâ' adâ' majelis sholawat, ghi, Bu', ghi? Mangkèn anapa ma' bâdâ majelis sholawat? Èdingngaghi. Orèng nèka mangkèn mon ta' èpancèng kalabân terbhângnga nènga' nèka malarat sè apol-kompola maca sholawat. Jelas? Mon lambâ' ghulâ ghi' enga'. Bâdâ carèta orèng lebur maos shalawat nariyah èkadhibi'i saarè samalem hatam 4444. Mon mangkèn para rabu makè berjamaah, pangoca' hatam. Ghulâ ta' parcajâ sakalè. Temmo arako' dhi mon lakè' anu, arako' dhi. Ta' majâr jâ. Temmo lekkas. Mon parlo mon pas sè dâteng kolom nèng sakonè', èrako', Pak. Èrako', Pak. Lekkas marè. Jhâ' makè Qur'an, ghuru Qur'an. Mon bâdâ rèng ngandung kan maca sorat Yusuf, maca sorat Maryam, ta' ènggi. Sè bâk mencurigakan sorat Yusuf, kan lanjhâng, ro. Ya, bâsaghi dhi sè laèn. Sè laèn ètotop, polana marè. Totop, iyâ. Iyâ. Ma' pas bâdâ Yasin abhâreng marè bân Yusuf. Ta' dhingghing rocèna orèng ghânèka. Èngghi. Lah nèka para rabu, samangkèn ka'dinto ampon molaè berkurang. Dhâddhi kodhu cèng-pancèng, bâdâ koloman, bâdâ è bâjâlân, kolom sholawatan, ghâjâ' majelis sholawat mangkèn berkembang. È Probolinggo bâdâ bârâmpa majelis sholawat, è Situbondo bâdâ majelis sholawat, è Pamekasan bâdâ majelis sholawat, nyaman Riyadul Jannah. È Sumenep bâdâ koloman majelis sholawat, nyamana Bahadur. È Sampang bâdâ majelis sholawat, nyamana At-Taufik, èngghi. È Bhângkalan bâdâ majelis sholawat duwâ', sèttong Ahbabul Mustafa, sè sèttongnga ka'dinto Sallu Community. È Banyuanyar mangkèn bâdâ majelis sholawat, rajâ jhughân padâ bâdâ At-Taufik, nyamana Majelis Rasulullah. Sè kelompok-kelompok kecil nèka binè'an ikut tampil kèya, mangkèn pas bâdâ compo' sholawat nyamana napa? Al-Halim, nèka ampon milad keenam, terrosa milad. Bhâdhân ngonjhâng polè. Èngghi. Dhâddhi nga' nèka, mon ghulâ bân sampèyan ghi' pas maca bi' ghâdhibi' malarat, atapa bi' ghâdhibi' malarat. Yâ laèn mon rèng lambâ', Husain At-Thohir nèka, yu, Husain At-Thohir. Thohir, ghi? Lambâ' nèka parappa'na matè sè nèka. Habib Husain Thohir, parappa'na sèdhâ'â, bâdâ orèng maca'aghi, "La ilaha illallah." Pas atolè. Bân maca la ilaha illallah, bân. Èko, burung sè matè. Èngghi. Apa tojjhuna bân maca la ilaha illallah, jâ? Èngghi terro nalkèna ajunan, lopot. Mon bâ'en maca la ilaha illallah kèng terro adhikkèra, yâ torèn, bhâghus. Kèng mon bâ'en maca la ilaha illallah kèng terro nalkèna engko' bâ'en lopot. Karna engko' è dhâlem saarè samalem molaè ghi' sehat sampè' satèya rèya, engko' ghi' ta' toman tobâng, sholawat 15.000, istighfar 15.000, la ilaha illallah 15.000. Bhân arè. Mon ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, sholawat ollè bârâmpa pon molaè ghellâ'. Dinah jhâ' ngèr-ngèr. Padâ ta' maca kèya. Torè janjian torè molaè mangkèn, ghi. Molodhân mangkèn nèka ampon tangghâl bârâmpa, 25 Sofar. 26 Sofar, ghi. 26, 26, 27, 28, 29. Adâ' 30-na mangkèn. Ghân 29. Èngghi, mangkèn arè napa? Rebbhu, Kemmès, Jum'at, Sabto, Ahad tangghâl 1 bulân Molod. Ahad tangghâl 1 bulân Molod. Torè janjian neng dhâlem atè terro maca'a sholawat èpabânnya'aghi kèng niyat amolod. Paham? Sè biyasana sampèyan toman maca neng 10, pas bâca 100, mon parlo pas sampè' 1000. Kèng ghulâ sè ngoca' 1000 tako', tako' mè' ghighir sampèyan. Pas ngoca', èngghi sampèyan ta' lako. Orèng nè kadhâng tarapas kadhâng. Lakèna nolongè neng è masjid, bangun masjid neng è pesantren. Bangun masjid, pas ngoca' sè binè', "Toghuwi lora jârèya. Tolongè lora jârèya malolo." "Iyâ, lora bâdâ sè acabis. Mon bâ'na apa èko?" Sè lakè asal èhlas, di-budina ècapo' binèna ta' èhlas. Pas ngoca' sè binè', "Iyâ, iyâ, èko." Di-budina alhamdulillah, nolongè kèya, kèng marè nyegghâ pas molè. Entar nyegghâ kan ka pesantren. Èngghi. Maca sholawat sampèyan 100. Napa Kè Musleh manfaatta orèng lebur maca sholawat? Èkabâlâ? Èkabâlâ? Yâ, rè, dingngaghi. Orèng sè lebur maca sholawat nasibbhâ èobâ bân Allah. Si. Sè asal ta' andi' ana', insyaallah andi' ana'. Sè asal tadâ' rèng alamar, insyaallah dhuli bâdâ rèng alamar. Sè asal èkennèng kancèng, burtos makè kancèng. Kan mon binè'an kan katako' kan, makè ghi' aliyâ ro bâdâ rèng mènta langsung èbâghi, bân eppan. Arapa, Cang? Tako' kennèng kancèng. Mon la kennèng kancèng, bâh, malarat. Sè kennèng kancèng, burtos makè cèng-kancèng. Sè andi' toko ta' lem bâdâ pelanggan, insyaallah bânnya'. Èngghi, insyaallah. Nèka nè, èdingngaghi, ghulâ carèta. Ikuti cerita berikut ini. Ècarèta'aghi dâri Nabi Khidir. Adhâbu sapanèka, "Engko' la marè atanya ka rèng wali-walina Allah. Tang partanya'an sèttong. Bâdâ'â kalakowanna manossa sè bisa ngobâ nasibbhâ manossa? Hal hunaka amalun yukhrijul abda min diwani syaqawa ila diwani sa'adah?" Bâdâ'â. Rèng wali jârèya sè narèma tang partanya'an, tadâ' sama sakalè sè bângal ajâwâb ka sèngko'. Hatta sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sampè' sèngko' mator dhibi' ka Kanjeng Nabi. Pas Kanjeng Nabi ajâwâb, "Èngghi." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bâdâ Nabi Khidir, bâdâ." Faqala, "Na'am, bâdâ Nabi Khidir." "Yukhrijul abda min diwani syaqawah ila diwani sa'adah idza kana yuktsirus sholata wassalama alayya." Orèng ka'dinto bhâkal èobâ nasibbhâ bân Allah. Sè asal jhubâ' bhâkal èpadhâddhiyâ bhâghus, mon orèng ghâpanèka lebur maca sholawat ka kaulâ. Allah. Amin, amin, amin. Terutama seppo-seppo, ajunan, pabânnya' maca sholawat, yu. Anapa? Pèrèngngaghi. Orèng sè lebur maca sholawat, ana'na bhâkal barokah. Wa barakatu mulazamati shalah wassalam ala hadratir Rasul sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil walad wa bi waladil walad. Orèng sè lebur maca sholawat istiqomah, maka ana'na ka'dinto bhâkal ngaollè barokana sholawat. Kompoyya bhâkal ngaollè barokana sholawat. Amin. Senneng ta' senneng? Apa senneng para rabu pas andi' kompoy barokah? Allah, dhu jhâ' mon bâjât sè pèkkèr kompoy malolo. Makè bherri' berkat ta' karè kakan, jhâ'. Enga' ka kompoy. Tegghu' dâ' iyâ. Man-nyamana Silvi, rè. Burung. Èkala' molè. Mon rè man-nyamana Rudi, rè. Burung. Pas tatemmo bân tettel. Sala ghâli tettella, pas èkala'. Mon rèya adâ' sè endâ' rèya. Di-budina kakan bân emban ghighina pasangan, bhender, Pak. Èpakattas, èpakabâbâ, ngalto' ka pèngghir. Demi sèra ghânèka? Demi Mangkana mon emba nèka, yu, kadhâng ghighir ka ana'na ghârâ-ghârâ kompoyya nangès. Mon kompoy nangès nèka bânnè kompoy sè ghighiri, pan bân embu'na sè ghighiri. Kan dâri sayangnga ka kompoy bânnya' emba èpatoro'è kompoy. Ana'na alako ka Jakarta. Ana'na alako ka Malaysia. Kompoy bâgi-bâgi ka embana. Ètarèma, rè. Ollè 3 taon, pas dâteng polè. Alhamdulillah, la temmo andi' ana' polè. Pas ngoca' embana, "Ko' ma' curiga, èpatoro' polè, rè, kowa." Alhamdulillah, èpatoro' polè. Pas embu'na la cermet, pas ngoca' ka ana'na, "Terros dâ' iyâ, yâ, Cong, aterna' polè dâ' iyâ." San la dhâddhi terraghi polè. Yâ, tapè enten nèka ta' pegghel. Nèndhâ emba panèka para rabu mon apolong bân kompoy, sabbhâr. Arèya, sajheng-manjheng. Ana'na sapa'an nèka. Nèka, nèka, alhamdulillah, nèka, ana'na bânnya' nèka. Bhunga nèng, mon andi' ana' kènè' nèka bhunga. Palessoè mon andi' ana' kènè', ghâni sèyom pèpèn lobâr lesso la. Ghulâ dâteng pangajiân, lem-malem. Ghulâ ana' panèka bâdâ, iyâ ta' kènè', jhâ' la rajâ SD bârâmpa la. Èngghi kèng la tèdung, la ta' andi' polè sè kènè'. Aghâbâyâ polè la ta' ollè can dokter. Tuh. Gara-gara èoperasi rowa, tumor sumsum tulang belakang rowa, ta' ollè polè. Adâ' la. Aghâbâyâ dâpor laèn tako'. Adântè' akompoy ghi', "Duh, ana' ghi' ta' lem akabin." La rèpot. Lha kènè' yâ. Mon nyèyom na'-kana' kènè' ghulâ dâteng dâri pidatoan, kol 2 malem dâteng èsèyom bi' ghulâ ana'. Seggher polè. Pokokna jhâ' nyèyom sè seddhi'na rowa. Jhân lesso. Dhâddhi nèka, nèka lebur nèka. Alhamdulillah. Dâri lebur para rabu, apa sè èkabhuto bân nèka, èghâbây èberri' kabbhi. Èngghi, Bu, èngghi. Tèngghu mon bâdâ imtihan. Mon bâdâ imtihanan, dâri mon bâdâ imtihanan. Bahkan tobâ bâdâ karnaval. Apa? Kajâ sè dhândhâni. Paghi' ngonjhângaghi rèn-jhârânan rè ten-tennan sè akemmè dhibi'. Beddhâ'ân masalah, Bu. Sambi ka salon, pas ètanya'aghi, "Ghân bârâmpa ghânèka, Bu? Ngambi' bârâmpa?" "Ngambi' 2 juta, èko." "Buh, ma' cè' larang, èko." "Iyâ, jhâ' ghâbhunganna ana' ta' nèng porop 2 juta, èko." Kè Ustad pas ngoca', "SPP sè 10.000 ma' ta' majâr." Iyâ, jhâ' rèng bânnè kaangghuy ana', ro. Kaangghuy Ustad. Ta' majâr, jhâ'. Nah, kèng bâdâ ètobungan tèngghi. Makabin ana' ngabi' 100 juta. Iyâ, indi kaki. Makabin ana' ngabi' 100 juta. Pas rabu Kè Dulbari. Yang kita rabu mungkin. Pas rabu Kè Dulbari pas adhâbu. "Bârâmpa parsiapna jârèya ana'na kabin bân?" "100 juta, Kè." "Oh, ma' bânnya' èko." "Marè dâ' iyâ bâiyâ. Abi'aghi 80 juta, 20 sabâ' è tang masjid èko." Ta' kèra bâgi, jâ. Mon ta' pas ngoca', "Bâ, ghâjâ' laèn, kèya." Mon mènta sombhângan, pabhendher palaèn èko. Pajhât la sanèka, èngghi? Mon urusan ana' kan sanèka. Coba mon bâdâ imtihan sampè' 10 malem, arobhungan na'-kana', kèng sossana rèng towa. Jhâ' rèng parèng wal-juwal ma' pas ghenna', yu. Nèka bâdâ muslimatan, ya. Aduh, ma' pas tao jhâ' enna' bâdâ muslimatan. Aro, pentol dâteng, apa dâteng? Jhâ' ètemmo jhât muslimatan lebur abhâlânjhâ. Arè mon la anu, pas ana'na pas kalowar. Mellè pentol. Jhâ' ètanya'aghi, "Ma' kalowar ghellâ' bâ'na?" "Tang ana' mellè pentol." Toron jhât abâ'na ghânggu jârèya. Pas èdulâ nganan, embu'en ngampong. Nyaman. Dhâddhi san la ngajhi para rabu, dhâggi' bilâ molè pas ètanya'aghi, "Dâ' remma pangajhina Kè Musleh?" Lebur. Cocok. Essèna apa? Ko' padâ ta' ngartè kèya. Iyâ jhâ' kalowar ghâdhâ. Èngghi. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, dâri ka'dinto ngèrèng dhukungngaghin majlis-majlis sholawat, sholawat nariyah bân èn-laènna nèka Al-Halim, malar moghâ ka'dinto dhâr sajâna barokah, bân tempat ka'dinto ètobhungan kalabân bâdâna majlis sholawat dhâr dhâddhiyâ tempat sè baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Terakhir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, kèng ta' kowat, yu, kaulâ ta' konsentrasi, to. Panas. Èngghi, ta' konsentrasi. Mon sampèyan kan ghun ngèdingngaghi, yu. Mon sè rèya dâlla ta' tao sè mèkkèr, mon panas ngalkal, padâ remma neng naraka ghu'-lagghu', yu. Èn sampèyan dhâr ta' maso' naraka, yu. Dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Iyâ engko' polè, jhâ' mahamin kadhibi', bân. Èngghi. Terakhir, kaulâ mènta tolong ka panjhennengngan. È dâlem momentum Rabiul Awal ka'dinto, bulân Molod sè bâdâ, tradisi-tradisi sè bâdâ neng Istisah, tangghâl 12 pas amolod ka langghâr, ka masjid, terrossaghi. Pas ngoca', "Jhâ' ghulâ amolod dhibi', Kè Musleh, dumaghi entar ka langghâr." Adâ' carètana orèng lebbi mon asadhâka. Adâ' carètana lebbi mon asadhâka. Bân tadâ' carètana sadhâka nèka sareng Allah ta' èghântè'è. Lambâ' bâktona Isra Mi'raj, Nabbhi Muhammad nèka mangghi'in bâdâ orèng men-namen sanèka. Ètamen. Ollè sakejjhâ'-sakejjhâ', tèngghi, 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 abuwâ èpanèn. Abuwâ èpanèn. Mator ka Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi mator ka Malaèkat Jibril. Kadhi ponapa ca'èpon? Sèra ka'dissa' Malaèkat Jibril. Ma' bâdâ rèng men-tamennan namen samangkèn, langsung abuwâ samangkèn. Malaèkat Jibril ajâwâb, "Ka'dinto ommaddhâ panjhennengngan sè lebur asadhâka è jhâlân Allah. Ommaddhâ panjhennengngan sè lebur asadhâka è jhâlân Allah, namen mangkèn langsung abuwâ mangkèn dan bisa dinikmati samangkèn." Dhâddhi sampèyan mon lebur asadhâka, ka'dinto akan dinikmati mangkèn. Ta' kèra èakhèrraghi sampè' ka akhèrat. Ta' gung-tanggung bâlessanna. Bârâmpa? 700 bisa lebbi. Ijâ' matematika can ghulâ ghuru bâdâ tello'an. Bâdâ matematika eksakta ghuru, sè neng SD ro. Tong tamba tong pagghun duwâ'. Duwâ' korèng duwâ', tompes. Aro ta' neng ngobâ jâ'. Nol, Pa'. Èngghi? Bâdâ matematika nyamana matematika psikologi. Sèttong tamba lèma' sama dengan sèttong. Boh, ma' bisa. Bâdâ sèttong tako'an ka din-dâddin. Apolong bân kancana lèma' padâ tako'an ka din-dâddin. Ghânèka lèma' bân sèttong sama dengan sèttong. Sèttong pemberani. Ma' bisa. Mon lèbât è pèngghir kobhurân, mon buru sèttong buru kabbhi. Nèka nyamana matematika psikologi. Bâdâ matematika robbani. Sèttong tamba sèttong sama dengan 700. Apo? Bâdâ orèng asadhâka è jhâlân Allah sèttong artana, è jhâlân Allah sè sèttong, maka ghânèka para rabu bhâkal abudhu'â 700. "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Parompama'an orèng sè asadhâka è jhâlân Allah sèttong, padâ bân orèng andi' sèttong bighi. Sèttong bighi tombu pèttong bulir, bân sabbhân bulir tombu 100, 100 kalè pètto', 700. Marèna Abdussalam marè asadhâka neng kanto nèka pas èbitong. Abi' bârâmpa rè kona? Ompama, Dos, ompama ngabi' bârâmpa engko' rè. Di-budiyân pas ngabi' 10 juta. Pas èbitong bân Abdussalam neng kalkulator. 10 juta kalè 700. Bârâmpa rè? Sanèka. 10 juta kalè 700. Encan Kè Musleh 700. Polana bâdâ ayaddhâ, kèng ko' dâlâ ta' apal ghellâ'. Ampon, 700. Èbitong bân Abdussalam. San la èbitong èdântè' lagghuna. Ma' dâ' apa, yâ? San èbitong polè ollè samènggu. Ah, pagghun-pagghun. Pangoca', Pa'. Berarti corpot Musleh ro kana. Kèng ghulâ tao apidato, ya' kenyataanna tadâ'. Halo, salam. Sè èkamaksod 700 panèka bânnè berbentuk pèssè malolo, sèttong èpasalamet. Empèyan usahana èberri' kalancaran. Na' potona bân binèna èpasèhat. Makè corona nondur. Èngghi? Pas ghi' èberri' pèssè, èberri' kasèhatan. Bâh, sèhat nèka larang, yu. Ghulâ ri'-bâri'na para' matè, ya, bânnya' abi'na. Maso' rumah sakit ghulâ koma, yu. La samaput, la. Koma, kèng ghi' ta' titik. Molè ka roma malem Minggu, koma polè ghulâ. Kèng ghi' ta' titik. Ètangèsè pon, yu. Binè terutama ngejjel. Tako' èlang. Dhu apa, jhâ' matè ongghu pagghun alakè polè. Apa? Halo? Orèng sehat, la? Ngambiyan nènga, nènga, nènga ghi. Bâdâ orèng andi' panyakèt jantung kodhu ring. Jhâ' jantung kodhu ring. Dhâddhi bânnè ghun rèya malolo yerrèng. Jantung yerrèng. Masing-masing ring arghâna sekian juta. Empèyan, alhamdulillah. Apa bhâi maso', nyabâ nyaman kaluwarga dâlem. Adâ' ring-ringan. Berarti larang jârèya. Èngghi, arè, bâdâ orèng ta' nènga kèdhep, kadhung mella', pamella'. Makè tèdung la pamella'. Yèn sampèyan cè' nyamanna. Kèdhep, si, nyaman. A-TikTok, si, nyaman. Èngghi, kan? Dhâddhi ghânèka sehat, nè. Apa mon sehat, nèng, makè pangakanna haram ta' ètemmo mennuna. Bâdâ onjhângan, pas ngoca', "Pola mè' bâdâ sè tandhâ ka satè, mara bâdâna," èpatandhâ. Lah, nèka seppo-seppo nèka, hat-sehat para rabu. Bilâ ètanya'aghi omor 70, omor 80, alhamdulillah. Mon sè dhâ-ngodâ rè, dhu, omor 50 la ngoronyo kabbhi, congo' patoju' enjâ' pas ngonjhur, jâ. Ngaronyo. Ngaronyo tèghâl, ta' osa pelkot. Èyatorè. Ndak masalah. Sebab mon abâ' jân atamba omor, panyakèt jân panyapa. Èngghi? Jân panyapa. Kèng sè pentèng torè, pola mè' Abdussalam panèka asadhâka nga' nèka, di samping ollè lagghu' ollè bâlessan obâng, ollè bâlessan kasèhatan, to-potona èpadhâddhi rèng molja, sehat. Sampèyan sè nèka kèya. Empèyan nèka asadhâka bi' ghulâ mangkèn nèka. Asadhâka hadir. Abdussalam maghi la ngabi' 20 juta, mon dâ' manossa sakalè. Sangghu apa kèya, yâ? Al-Halim panèka maghi pas ngabi' 20 juta, nèka undangan mangkèn nèka. Mon pas orèng nèka pas dâ' sakalè. Apa? Engko' abidhâtowa, pas dâ' manossa sakalè bâbâ. Bân ta' bân kamera rèya. Ghulâ ri'-bâri'na sè bâktona, apa, ro? Covid-19, è bulân Pasa. Èpangèssè'è pangajiân, yu, ko' pas bân ta' bân rèya. Lèbât Zoom ka Amerika Serikat. Nèng Amerika nèka bâdâ komunitas para remaja, bâdâ komunitas para pekerja nangghâ' pangajiân via online. Bâktona ka'dinto sobbhu, ghulâ marè sobbhu sè ngèssè, è kassa la marè abhuka. Erra. Ghulâ ghi' ta' ngakan apa, dissa' la cap-kecapan. Ghulâ abhânta nèng masana. Yâ, kèng abhânta bân kamera. Ghulâ lem pèkkèr, ghilâ engko' rèya. Nèng orèng sè ngajhi ka ghulâ, ghulâ ta' peddhâng, yâ, sudah, mongko abhânta bân sapa engko' rèya, kana', yâ. Terus pèra' ghun bâdâ komputer, pas dâri multimedia, lè nga' nèka nè. Ghun kaduwâ ghânè. Ghun ghulâ, ana, wa. Kèng la abhânta, kèng ghulâ kako ghulâ. Temmo can marè, can. Mohon maaf, Ustaz, waktu durasinya sudah selesai. Ya sudah, bisa menerima pertanyaan Ustaz? Iya, sanèka. Padâ ta' tao jâ' kadhâ' sapa sè atanya. Dissa' padâ ta' tao kèya. Ghulâ sè pentèng maghi padâ ta' tao, sè pentèng marèn bâdâ apa can ghulâ. Mon tadâ' apa ko' abhânta kadhibi' nga'-nganga'an berarti. Lah mangkèn nèka alhamdulillah, ghâjâ' manossa yâ kana'. Alhamdulillah. Saladin raddhin. Yâ mon rèng binè' kan raddhin, yâ mon rèng lakè' kan ghântheng. Maghi la seppo sampèyan pagghun raddhin. Malar moghâ dhâr sehatta. Dhâr sehatta para rabu. Ghulâ bân sampèyan ollè ghânjhârân mangkèn. Humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum. Nèka kennengngan, sapa bhâi sè apolong ta' kèra calaka', èpaontong kabbhi bân Allah Ta'ala. Nèng è dhunnya ontong, nèng akhèrat jhughân panjhennengngan bhâkal ontong. Amin. Sajjhâm ampon, demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ bâdâ manfaat, malar moghâ bâdâ barokahna. Dâmma Mesir. MC, ada doanya. Akan kiai ada yang doa lain, ya. Ya, terima kasih, saya mau pulang. Ghulâ molè ghellâ' ta' dântè'an, jhâ' bilâ marè, Cak. Ghulâ bâdâ acara ora, Bu. Saka'dinto pamator. Saporaan ghi, Bu, ghi. Daripada lanjhâng omor, Bu. Oke. Malè serrop, ya. Ko' ghi' ta' toron lè serrop bân MC-na. Ada Al-Mukarram marè. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orèng nèka mon ahli maca shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, rejhekkèna èpaghâmpang, meskipun dhunnya ta' andi'. Karna orèng nèka bâdâ bi' Allah èberri'in rejhekkè, makè dhunnya tadâ'. Bâdâ orèng nèka bi' Allah èpabânnya' dhunnyana, kèng rejhekkè ta' andi'. Mellas, Ka', makè bânnya' dhunnyana ta' andi' rejhekkè. Andi' sabâ 8 lokkè', talon 9 lokkè', èteppanè jhâghung. Lu'-julu' jhâghungnga, kèng sè andi' ghighina ngol-ngol. Nèka kan nyaman andi' dhunnya tapè ta' andi' rejhekkè. È Jhâbâ nèka orèng bâdâ sè andi' mobil Alphard. Romana tingkat lèma', ghâjina bân bulân 250 juta. Kèng makè mobil Alphard andi' panyakèt komplikasi. Bi' dokter ta' èbâghi amobilan mon berangkat ka kantor, èro jogging, èro berkah. Arapa? Ma' lè kalori terbakar, ma' rè apello. Mon naè' mobil, bi' lebbi ngakowi AC, bahaya. Alphard mobilla, ghâjina 250 juta, kèng ka kantor berkah. Kèng tolong Toraja rè kowat andi' mobil, kèng bân arè nompa' mobil. Nemmo dimma? Ngampong. Yâ, ghu penting andi', jhâ' penting nompa'. Makè andi' mon ta' nompa', ghu ta' kanggo ghulâ bân sampèyan nèka ta' andi' mobil, tapè èngghi napa èngghi? Soghi, pèssèna bânnya', sahamma miliaran, tabunganna è bank atosan juta. Kèng polana panyakètta komplikasi, ko' sapè ta' ollè. Arapa? Bâdâ darah tingghina. Ètè, lo' bisa, bâdâ kadar gulana, sapanèka kencing manis, kencing paka', kencing celo', kabbhi bâdâ. Kacang ta' bisa, asam urat. Bâgiyân ma' lemma', kolesterol. Èghâbây napa pèssè bânnya' mon sè maso' karo sè jhâghung bân aèng potè, Ka'? Rèng tolong Toraja nèka ghâji ta' andi', ghâji lako ta' andi'. Tabungan ta' andi'. Mobil Alphard, mobil Alphard, sepeda motor sèttong rantai pegghâ' ètto' lho, Ka'. Kèng makè la ghulâ bân sampèyan pèssè ta' andi', ghâji ta' andi', sepeda motor andi' nèng sèttong, ta' andi' tabungan è bank. Apa sè lo' maso' ka ghulâ bân sampèyan? Èangka'è ko' sapè, haram karo pèrèngnga sè ta' lowang. Èangka'è satè, bânnè karo satèna sè èdhâ'âr, makè palappana pas èyellap bân nasè' ka pèrèngnga. Pèrèng apa nè tolong ka dâpor, bi' embu' langsung èbâ' ka dâlem lumari. Nyangghu marè èkoraè. Jhâ' rèngan ngadirep pan èangka'aghi ka sampèyan. Èngghi napa èngghi? Salahat sehat, Ka'. È Jhâbâ nèka orèng sè andi' pèssè miliaran. Pèssè sajuta nèka tadâ' arghâna. È dâlem rè-saarè nèka, pèssè jutaan maso' kèng ta' èghâressa. Ghulâ bân sampèyan ta' osa jutaan, Ka'. Mokoddhâman ka tatangghâ, marè ngajhi Qur'an pas ècèr-cèrè amplop tong ngèdhângan, ghâjâ' aghâr sè molèya. Dâpa' ka bengkona tadâ' orèng pas èbukka' èlèng-alènga, bârâmpa èssèna? 5.000. Kèng makè 5.000 ghâjâ' bhunga jhâ' dâgâ èciom. Alhamdulillah, ollè 5.000, Pangèran. Arè mon ènyarèyaghi 4.000-aghi ollè cahaya èko. Nèng 5.000 kèng arghâna cè' rajâna sampè' èciom pèssèna, barokah ta' barokah? Napa artèna sajuta mon ta' èghâressa bhungana, Ka'? Sementara ghulâ bân sampèyan 5.000 dâgâ èciom, sè èkabhunga sampè' èkamèmpè bhârâng 5.000. Èngghi napa èngghi? Sala ta' andi' panyakèt ghulâ bân sampèyan. Dinah makè la ta' andi' dhunnya bânnya', Ka'. Dinah makè pèssè ta' neggu' bânnya'. Sè pentèng bhâdhân bârâs, sehat, salamet. È Jhâbâ orèng sè ghi-soghi, sè po-lempo, sè andi' ghudhâng, mobilla sè Alphard, panyakètta komplikasi, Ka'. Mala nyamana panyakèt tengngis-marengngis, gagal ginjal, bân mènggu kodhu cuci darah, kanker kronis, tumor ganas, diabetes, usus buntu, jantung, paru-paru. Coba pèrengngaghi ro' ka tatangghâ ghulâ bân sampèyan. Mon ro' kanto bâdâ rèng andi' panyakèt nyamana nga' ghi' ghuru, ro. Adâ'. Jhâ' lo' tomanè parèksa'aghi. Iyâ, ta' èngghi, mangkana palèng ngeppol panyakèt ghulâ bân sampèyan tepegghâ. Sek dâi. Jhâ' jantung, jhâ' paru-paru ta' ngartè kèng letek. Èngghi, bâ ka bidan, èngghi bâ ka dokter tako' èsuntik, tako' ètomanè corona. Tako' ècorona'aghi, parèksa ka bidan. Bidan, ghulâ mon anyabâ ampo tepegghâ. Èjâwâb bi' bidan, "Ghâmpang, Ka'. Sampèyan mon terro bârâssa ambuwi aroko'." Alhamdulillah, ambu ongghu sè entar ka bidan ta' abâli kèya. Mon sè aroko' soro ambu nemmo dimma pagghun nyebbhun. Ètanya'aghi tatangghâna, "Pagghun aroko' kakè, Tè?" "Ta' aroko' matè, Cong. Aroko' matè, ta' ngo' aroko' sampè' matè." Enjâ' rèya lo' tè-matè makè aroko', Ka'. Sè ta' aroko' ro ampo mangkat ka adâ' biyasa. Tennang ta' tennang? Orèng sè andi' pèssè è Jhâbâ kassa', Ka', pantep nè panyakèt, bingung, Ka'. Jhâ' karo kèng vertigo, kè' cèthak nè'-kènè' kèng nyamana vertigo la cè' rajâna, èghibâ ka Karangmenjangan. Karangmenjangan korang alat ngallè èghibâ ka Jakarta. Jakarta dokter korang profesional ghibâ ka Singapura. Jhâ' karo sakè' èghântara ka Singapura mon rèng andi' pèssè. Rèng Toraja rè kennang-tennang, pola sakè' sara è madâjâ. Èyallè ka Malao. Dâpa' ka Malao, matè. Arapa mè' aghellâ'? Lha sè èghibâ ka Singapura nyangghu ta' matè bi' sampèyan. Jhâ'. Lha Olga kan èghibâ matè dâri Singapura, kan? Mungkin dâ-padâ matè, anu napa tèga matè ka Singapura, tako' matè è Malao, Bu. Sè èpandi'na ma'lè ta' wet-ruwet dhâggi'. Arapa mè' barokah kaulâ ajunan asambhung bân Ghustè Kanjeng Na-, ta' osa kèng orèng ngacang ghellâ'. Tempatta nèka la èmaossaghi maulid. Ammahullahu birridwani warrahmah. Tanana kèng mangkèn ghudhâng nèka èmaca'aghi sholawat, èmaca'aghi dzikra maulidin Nabi. Ta' padâ bân ghudhâng sè ta' èmaca'aghi. Lèsan sè nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi, ta' padâ bân lèsan sè ta' nyebbhut. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka asokkor dhâddhi ommat sè palèng molja, pas èberri' kasempatan amolotan. Tinggal makè la dhunnya ta' patè bânnya', sè pentèng rezeki barokah tor manfaat, Ka'. Karna ta' kodhu kaoladhân kalabân tèngal, ta' kodhu èkotèla' andi' mobil, ta' kodhu èkotèla' pèssè bânnya'. Bhâdhân sehat, bârâs salamet, bhunga apolong bân ana' binè nèka nè'mat sè palèng rajâ. Napa bhidhâna bânnya' pèssèna bân ta' bânnya' pèssèna? Adâ' bhidhâna, sè bhidhâ nèka karo atèna, Ka'. Orèng andi' bherrâs 80 sak, sampèyan andi' bherrâs 5 kilo. Coba saarè tèngghu mon ngakan abi' bârâmpa sè 80 sak bân sè 5 kilo. Pagghun tello pèrèng, Ka'. Abâ, engko' jhâ' orèng soghi mon ta' 8 sak ta' ngakan. Abânnè orèng aja. Kan èngghi. Andi' pabrik kalambhi, kaulâ bân sampèyan kalambhi andi' nèng pa' settèl. Coba mon èangghuy, èangghuy ghân bârâmpa, Ka'? Ghân sèttong makè andi' pabrik kalambhi, ta' kèra polana pas andi' pabrik èangghuy ghân 10. Kèng para' dhâddhi, ya mon rampè 10. Èngghi napa èngghi? Kan padâ aslina. Padâ, Ka', kèng karo cang akal nèka bân cang napso nèka. Terro kadhibi'na, terro jhung nya'-bânnya'na. Mangkana bâji' nèka lahir tanangnga marghем. Manossa nèka andi' tabi'at toma', terro jhung nya'-bânnya'na. Padahal makè andi' nasè' bâllung pèrèng, sè èkakan bâkon sapèrèng. Makè andi' kalambhi bâllung lomari, èangghuy sèttong karo. Kèng parasaan nèka jhung nya'-bânnya'na terro dhing dhibi'â kabbhi. Mangkana manossa tanangnga marghем lahir. Mangkana mon kadhung ta' kalèro, manossa bân hèwan nèka sara'an manossa. Ketthang mon nemmo gheddhâng massa' sèttong, sè massa' èkakan ketthang nèka buru. Kèng mon teppa' ka orèng Durjân Bhângkalan, sè massa' èkakan è tempat, sè matta èpèkol è karbèt. Kan laèn lagi. Ketika matè, baru tanangnga manossa nèka, pa, sekkar, Ka'. Bâdâ rèng matè tanangnga marghем. Adâ', arapa mè' sekkar? Ka dhunnya adâ' faidana mon la matè nèka. Napa sè bâdâ faidana? Toman amolotan ngonjhâng masyarakat èberri' berkat marabu kèyaè. Nèka sè dhâddhi lan-jhâlân sango salamet è akhèrat. Ternyata dhunnya sè èkabhunga adâ', Ka'. Ternyata sè bâgi'na berkat sè bâgi sampèyan nèka sè dhâddhi dhing tuan rumah mangkèn. Alhamdulillah. Mandhâr ca'èpon ghellâ' dhâbu nèka Abdul Rasyid bisa amolotan bân taon tuan rumah. Kaulâ bân ajunan mandhâr padâ bisa amolotan bâng-sèbâng. Amin. Ta' bisa amolotan bâng-sèbâng ta' napa, Ka'. Lan ro' 12-an ta' napa. Mangkèn jhâ' la amolotan ta' napa. Èngghi jhâ' maksa'aghi. Bhunten jhâ' ta' wajib. Mon bisa amolot, amolot. Ta' bisa bhunten ta' ponapa. Sè pentèng atè nèka asambhung padâ maca sholawat, padâ salamet kaulâ bân sampèyan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Adâ' bhidhâna. Dhunnya nèka bânnya' bân dhiddhi' adâ' bhidhâna. Sè soghi mellè kasor, kaulâ bân sampèyan sè ta' andi' tèdung è sangghâr. Kapan ngèdhâ padâ amèmpè. Masa' kapan tèdung ka sangghâr pa' ta' lem amèmpè? Padâ, Ka', tèdung ka sangghâr amèmpè, ka kasor amèmpè. Mala mon amèmpè akemmè, sossa'an sè ka kasor. Èngghi napa èngghi? Mon la asambhung bân Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Insyaallah bhâjjhrâ kabbhi. Amin, Allahumma. Insyaallah dhâddhi orèng sè salamet. Mangkana dhân kaulâ yakin, cè' yakinna, rèng Madhurâ nèka bi' Allah èpasaè. Kan Madhurâ nèka orèng makè ta' andi' lako nang-tennang. È Jhâbâ nèka makè la orèng bânnya' ghi-soghi, pas pèrengngaghi bi' sampèyan. È Jhâbâ rè, Cong, mon ta' alako saarè, ta' ngakan saarè. Lerres è Jhâbâ. Kèng mon è Tolong Toraja nèka napa-napa polè saarè ta' alako. La sataon jhâ' alako. Pagghun adhâ'âr, Ka'. Nemmo dimma? Iyâ ngampong. Iyâ. Apa mon è Jhâbâ ngampong nèka lo' bisa, Ka'. È kantong ngalèlèng bhâi bherri' ngakan, ta' ènggi? Pola ngalèlèng molaè kol 7 sampè' kol 12 ta' molè, apa ta' bherri' ngakan dâ' remma? Mala kol 10 ro'. Ngèdhing monyèna rèng ngoca'-ngoca', "Bâh, amit ta' langkong, Ka', ghulâ ta' samporna." Entè' lè, yâ la para' dhuliyân kadâ'. Sè amit bânnè kèng molèya, kèng ma'lè dhuli èpakalowar sè èkocèk, das. Kan sanèka rèng Madhurâ, nèka nyamana barokah. Anapa mè' barokah? Napa barokah? Ziyadatu khairin minallah, tambâ'ân bhâghus dâri Allah. Mon teppa'na barokah, sajân bhâghus, sajân saè. Napa koncina barokah? Shalawat. Bâbânnya' shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan barokah è dâlem odi'. Mangkana Madhurâ nèka barokah. Ghus-bhâghus kabbhi, saè kabbhi. Alhamdulillah. Mangkana bi-lebbi Madhurâ nèka masalah ibadah polè, Bu, ta' bisa Madhurâ, Ka'. Mangkana ketika bâdâ PPKM è Jhâbâ nutup masjid, è Madhurâ bâdâ masjid ètotop. Adâ'. Makè polisina tako' sè notobhâ Madhurâ. Bhunten, bânnè takabbur, bânnè kèng sombong. Anapa? Rèng Madhurâ nèka ka ibadah nèka asambhung, Ka'. Mangkana barokah. È Jhâbâ nèka gara-gara PPKM, masjid nèka paghârra ègembok, pas èberri' bâcaan, "Masjid ditutup sementara untuk umum sampai waktu yang tidak ditentukan." Bâgiyân sè è pèngghir jhâlân, masjid paghârra ègembok kabbhi. È Tolonto Raja, bâdâ masjid paghârra ègembok. Adâ' jhâng masjid tadâ' paghârra. Apa sè ègembok? Mangkana mon pas notop masjid dinna' jhâ' urusan ruwet maghi polisi nè. Tangghâ. Yâ, mbâi Suramadu ri'-bâri', ta' ollè ka Sorbhâjâ rèng Madhurâ. "Mau ke mana, Pak?" "Ke Surabaya." "Sudah vaksin?" "Dibawa surat-surat vaksin dan surat swab?" "Ta' ngèbâ, Pak." "Avaksin ghâllu." Polisi sè nyakè, "Sampèyan marè avaksin, Pak." Cengngeng maghi polisi. Ètèmbhâng todus nyampit polisi. "Sudah, Pak." "Kemma soraddhâ?" Polisina sè ètilang. Mon ta' rèng Madhurâ. "Kemma soraddhâ?" "Ada di kantor, Pak." "Yâ padâ maghi ta' andi' bâdâ è roma èko." Paè bâdâ è roma arèya Tolonto Raja. Èngghi napa èngghi? Entar ka Mekkasân Kotta lampu mèra. Sala goncèng tello' ta' ahèlemman, lampu mèra adâ' orèng pas nerabâs. Kapan nerabâs, pas bi' polisi, "Prit, prit, prit, minggir, Mas, minggir, minggir." "Dâri kamma sampèyan, Pak?" "Tolonto Raja, Pak." "Sampèyan onèng tata cara berkendara, ghi?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' mon lampu mèra kodhu ambu?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' è kanto bâdâ lampu mèra?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' ghi' bhuru lampu mèra tempona odi'?" "Onèng, Pak." "Mè' nerabâs, Mas?" "Jhâ' ghulâ ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan, Pak." Kan ollè la bhândhing Madhurâ nè. Mangkè sampè' kiamat korang samènggu ta' kèra marè. Asokkor dhâddhi rèng Tolonto Raja, sè ngajhâk ngallè maghi bilâ di kanto sampèyan. Sampèyan ngallè adâ' emma iki. Mandhâr bi' Allah èpasalametta. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ'â. Kèng sè penting asambhung bân Ghustè Kanjeng Nabi, bu, salamet, salamet. Kanjeng Nabi ta' kèra ridho panjhennengngan maso' naraka. Ajunan ghellâ' sè Asyraful Anam, anapa mè' manjheng? Kanjeng Nabi rabu dâ' ka'dinto. Cang sèra, Tat? Ulama sè nyata'aghi, mangkana ghellâ' nèka sè kota, "Ya Nabi, salam alaika." Alaika ajunan, bânnè alaihi. Mon alaihi jhâu Kanjeng Nabi, mè' alaika èpakon manjheng, rabu Kanjeng Nabi. Bâh, mon è dinna' Asyraful Anam, è Jogja Asyraful Anam, Mekkasân Asyraful Anam, Sumenep Asyraful Anam, Bhângkalan, Kanjeng Nabi berarti lè-ngallè dâ' iyâ. Ta' kodhu sanèka. Ulama aberri' conto sanèka. Sampèyan mon rè'-narè', rè'-narè' ghi. Arè tempona bâdâ è attas, masang mangko' è mèja, 1000. Mangko' 1000 nèka onèng mangko' sampèyan. Mangko' 1000 nèka, pas, sèlènè aèng kabbhi 1000 nèka. Sampèyan tèngghu è lem aèng, nèko ta' bâdâ arè tongghâl setiap mangko'. Paham, ghi? Setiap mangko' bâdâ sèttong arè. Arè mangko' nèka bân sanèka, arè sèttong, kèng setiap mangko' andi' arè tongghâl. Meskipun bâddhâna 1000, arè è attas nèka bhâkal paddhâng. Kanjeng Nabi nèka misbahus sudur, an-nur, jhâ' pèkkèr bân akal. Bânnè, pas lè-ngallè, pas lè-ngallè, entè' ghi' ta' lem dâteng, jhâ' rambus rakalan, ghi' ta' rabu, ghi' bâdâ jhubâr. Ayo, ghu ta' kèng bhendhung, ghu ta' kèyaè pangajiân, lu, aja. Kanjeng Nabi bânnè sanèka. Mangkana kaulâ bân sampèyan sè penting la asambhung bân Ghustè Kanjeng Nabi. Salamet, salamet. Bhunten, salamet. Sampèyan bhâkal salamet. Ta' osa abahas akhèrat. È dhunnya sampèyan èbuktèyaghi bi' Allah, èpasalamet. È Madhurâ nèka kaulâ serrèng ngabâlâ, apana polè orèng sè abiyasa nga' sampèyan ta' salamet, ta'. Makè bhâjingan mon è Madhurâ nèka saè. Arapa? Bhâjingan è Madhurâ. Kèng mon ka Kanjeng Nabi nèka tako'. Èngghi napa èngghi? Buktèna. Dhi' bârèng bâdâ Habib èbâ'-jubâ'aghi, bâdâ rèng nyowates Sampang, bâdâ è Bali, pas èbâ'-jubâ'aghi Habib Rizieq. Sè kalowar dhi Madhurâ sèra? Bâgiyân jing-bâjinganna, Ka', aghâng sè arè è Madhurâ. Èbukka' kalambhina pas ta'-tetta', kalowar patè acarong bân ko' sètan nèka. Napa artèna? Bhâjingan è Madhurâ, Ka'. Kèng mon na' potona Kanjeng Nabi ènaèna, maghi bhâjingan nyabâ èbâghiyâ untuk abhilâ na' potona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhâjingan, kèng mon na' potona Kanjeng Nabi ènaèna, bhâjingan nyabâ ètoro'aghina. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman. È Madhurâ nèka napa-napa polè orèng sè abiyasa nga' sampèyan nèka la bhâjingan sakalè kèng mon è Madhurâ, ghu'-lagghu' insyaallah maso' sowarghâ. Boh, mè' bânnya' amin, bânnya' bhâjinganna dinna'. Hah? Kok molèya bhâi kala, kok? Semoga Allah bâdâ salamet. Amin. Allahumma. As-shalawat, as-shalawat. Ca'èpon ghi' bhuru mampu molodhân torè amolod, ta' mampu adu bellâsân padâ. Kèng mon sè mampu amolodhân, nampa'aghi kabhungaan, idharus surur. Nampa'aghi kabhungaan nèka, ta' osa ghulâ bân sampèyan rèng Islam, Ka'. Orèng kafir la èennas maso' naraka, ka'dinto salamet gara-gara bhunga kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra? Kanjeng Nabi nèka andi' majhâdhi' nyamana Abu Lahab. Abu Lahab nèka sakanca'an bân Abu Jengghel. Nèka ghellâ' kennal sampèyan. Abu Jengghel nèka bânnè pamanna. Sè pamanna Abu Lahab. Abu Lahab nèka andi' budhâk binè' nyamana Suwaibah. Suwaibah nèka èpakon abhârengngè Siti Aminah ketika kandungan rajâ, tako' Siti Aminah lahir tadâ' sè abhârengngè. Ketika Siti Aminah lahir, Suwaibah nèka pas alapor ka Abu Lahab, "Tuan, Tuan, Siti Aminah sudah melahirkan tadi menjelang subuh. Sampean sudah punya keponakan sekarang. Sudah melahirkan Suwaibah." "Iya, Tuan. Keponakan saya itu berubah." Parobah maksudnya. Ah, bahasa Indonesiana berubah napa? Hah? Ya berubah jiyâ bahasa Indonesia. Iyâ kan, bahasa Madhurâ nèka bâdâ sè tadâ' bahasa Indonesiana, Ka'. Enga' nyapo, nèka kan tadâ' bahasa, masa nyaput? Jhudhu, nèka tadâ' bahasa Indonesia nèka, ya. Apa? Jodoh. Bânnè, engko' mon èpècèt kakè ta' jhudhu, Lè', kèng mon èpècèt kembung jhâ' engko' jhudhu. Apa bahasa Indonesia? Saya kalau dipijit mbak jodoh. Mangkè ngapècèt ngandung mon dâ' iyâ. Tang ponakan jiyâ berubah. Suwaibah, lakè' apa binè'? Lakè', Tuan. Arapa Abu Lahab mè' atanya berubah, mè' atanya lakè' binè'? Allah carèta dâlem Al-Qur'an, "Idza busyira bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Rèng Arab nèka mon pas andi' ana' binè', ma'ar mowana, todus, aib ana' binè' nèka. Sakèng dâri bhughângnga rèng kafir jahiliyah, ana' nèka terro lakè' kabbhi. Dhâddhi pan ètanya'aghi, "Tang ponakan jiyâ lakè' apa binè'?" "Lakè', Tuan." Pas bhunga Abu Lahab, polana andi' ponakan ta' dus-nodusin, sampè' Suwaibah mardhika'aghi. "Kakè mardhika, mardhika bânnè tang budhâk." Imam Jalaluddin As-Suyuti menyatakan, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil isnain." Abu Lahab polana bhunga ketika lahir Ghustè Kanjeng Nabi, setiap malem Sennèn è naraka sèksana prèi, maso' Salasa ghi' lagghu. Saè ta' saè? Kabbhi rèng kafir budiyân maso' naraka nèka ta' bu-ambu èsèksa. Abu Lahab setiap malem Sennèn prèi sèksana. Mala bâdâ sè adhâbu, bisa kalowar aèng dâri polem-polem, bisa ngènom bân malem Sennèn. Nèka Abu Lahab nang-tennang, kut-nongkut, kut-rukutan sambil gultung-gultu'ut. Kalabân barokana Ghustè Kanjeng, padahal Abu Lahab sè bhunga nèka kèng polana lakè', Ka'. Ta' tao jhâ' bhâkal dhâddhiyâ nabbhi. Bân kapan dhâddhi nabbhi Abu Lahab nantang ta' endâ', kèng polana bhunga ketika lahir bân malem Sennèn èpasalamet. Napa-napa polè sampèyan la Islam, sè bhunga bânnè marghâ lakè', kèng polana Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Anga-bhunga sampè' abiaya bânnya' kadhi nèka. Rabu maca shalawat, pas ta' salamet, ta' sowarghâ kabbhi sampèyan. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', meskipun sakonè', meskipun ta' ètemmo olo onjhurrâ sapidato, sè penting la intina asambhung bân Ghustè Kanjeng Nabi, asholawat amolodhân, èngghi. Meskipun ta' tertata rapi, jhâ' lakar la bânnè orèng alim sapidato rè, Ka'. Jhâ' ghulâ èonjhâng nèka bânnè kèng orèng alim, iyâ bânnè pottrana kèyaè ta' andi' èlmo. Mè' èonjhâng, marghâ duwâ' alasan ghulâ èonjhâng. Sè partama kèng polana calèpèr, sè nomer duwâ' kèng polana mowana ghântheng kènè' kan. Dhâddhi, sanaos sambi aghâjâ', sapora'aghi, Ka', ghi. Jhâ' rèpot mangkèn, Ka'. Apidato ta' aghâjâ'. Wah, ta' ngojhâng kèya serius ghâllu ngantok. Aghâjâ' nga' nèka, wah. Mè' ta' ngojhâng sokkor bhâi. Apa rèpot, pas dâ' remma èngghi. Èngghi napa èngghi? Aslina kèng ngaposè sampèyan nèka ma'lè ta' molè, ma'lè ta' molè èghâjâ'. Ètèngghâl jhâ' ghâjâ' buwâng, poin sè èpadâpa' nèka kènga'è mandhâr dhâddhi èlmo sè manfaat. Tapè kasar jiyâ, tak-nyentak. Bânnè kèng tak-nyentak ghulâ, Ka'. Kèng mon ghulâ apidato nèka ta' èpakajâ sampèyan asarèn. Ah, ghulâ apidato. Torè, ghulâ bân sampèyan patako' ka Allah. Ghulâ bân sampèyan matèya. Hei, budi. Dhâddhi mon sentak sanèka kan binar ta' èngghi, kan? Binar ta' binar? Oh, iyâ, mon la binar, mayu molè èngghi. Manabi bâdâ kasala'an, kakalèrowan, kacangkolangan, sapora'aghi, Ka', ghi. Mandhâr bi' Allah èpalanjhângnga omor sè barokah. Mandhâr bi' Allah èpamampu amolodhân kabbhi. Mandhâr bingkèngan è akhèrat èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi ka sowarghâ sadhâjâ. Bân mandhâr ghi' odhi' ajunan ghi' èpadâpa'a ziarah dâ' makamma Kanjeng Nabi è Madinatul Munawwarah. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora. Sè tadâ' bâtessèpon, manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran asli mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ kasala'an bân kakalèrowan dâri sè èsampayaghi, asli ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Subhanakallahumma wa bihamdika, Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Mandhâr tapangghi polè neng kasempadhân sè laèn, dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Polè satèya jhâ' la-kala viral berita Vanessa Angel. Cè' nèserra ka Gala ghulâ kadhibi'ân. Kèng ghellâ' bâdâ berita neng TV One, ètemmo pon sè ngolok Gala, sè ngosong Gala sè ketika kecelakaan. Ma' onèng ajunan, wuh, update ghulâ. Nèser ka Gala, jhâ' ghi' bâdâ embu'en ghulâ siap dhâddhi ghântèna. Iyâ, jhâ' rèng lora padâ manusia. Padâ dimma sè glowing, dimma sè ta' glowing, padâ tao. Kèng para rabu luar biasa, ta' ghi, bânnya' sè adu'aaghi. Ngèrèng du'aaghi malar moghâ dhâddhiyâ husnul khotimah. Amin. Nèser ghulâ nèser. Nèser Gala karè kadhibi'ân. Mangkana manossa ka'dinto para rabu, waladatka ummuka ya bana Adam bakiyan. Manossa ka'dinto para rabu nalèkana lahir dâri rahim èbhuna ka'dinto langsung nangès. Bân nalèkana bâdâ orèng ajengngok ketika kelahiran, bânnya' orèng sè tertawa, bâji' ka'dinto nangès, torè bâlik. Nalèkana ghu'-lagghu' bhâdhân kaulâ bân para ajunan nalèkana sobung omor, ghu'-lagghu' pabânnya' orèng nangès, bhâdhân kaulâ bân para ajunan tersenyum. Artèna bhâdhân kaulâ bân para ajunan bhunga. Artèna bhâdhân kaulâ bân para ajunan husnul khotimah. Mangkana bhâdhân kaulâ bân para ajunan jhâ' bur-lebbur akomentar ka orèng. Kita belum tahu siapa sè palèng paraddhu ka Allah. Ghulâ acarèta. Sakejjhâ' ghulâ acarèta. Lambâ' bâdâ sèttong penceramah ka'dinto terkenal. Nalèkana sobung omor dâteng ka pottrana. Pottrana acarèta ka dhân ghulâ. "Bâ, ajunan salamet, Bâ." "Iyâ, Na', engko' salamet." "Amal ponapa, Bâ, ajunan sè pas èdhâddhiyâghin orèng sè salamet? Aponapa polana ajunan dhâddhi sè penceramah pas aparèng èlmo ka masyarakat ka'dinto amal sè èkatarèma, Abah?" "Enjâ', Na', saporana. Abah mon sè ollèna ceramah, Abah tadâ' bitongnga salamet sakabellâ. Tapè Abah sè pas dhâddhi orèng sè salamet pas ajembhângan emmas ghârâ-ghârâ Abah lambâ' nalèkana sabellum dhâddhi penceramah, Abah èjhâng-onjhâng maos shalawat. Tako' rèya sè nyalèp kacèr ghu'-lagghu'." Iyâ, pas amin-aminan, budhu ka engko' rèya. Mangkana ghulâ mènta tolong, mompong akompol malem arè mangkèn, torè atarètan dhunnya akhèrat. Siap? Bânnè ghun katemmo neng è dhâlemman, tapè ghu'-lagghu' katemmo neng sowarghâna Allah. Torè jhânjhiyân, embiyan mon salamet, ghulâ ta' salamet, sènga' sarèyaghi. Siap? Jhâ' pas bong-sombong. Torè la kadâ' ra, jhâ' dâ' iyâ. Ghulâ mon salamet, panjhennengngan bâdâ sè ta' salamet, bi' dhân ghulâ èsarèya ma'lè padâ salamet. Kèng saporana, saporana, mon padâ ta' salamet, ampon jhâ' rè-sarèyan. Jhâ' ghi' nya'-tanya'an, panas, ra? Padâ panas. Kèng ghulâ yakin ajunan sè hadir malem arè mangkèn akompol è tempat ka'dinto, panjhennengngan insyaallah dhâddhi orèng sè salamet kabbhi. Amin. Pon, ghulâ yakin. Aponapa para rabu? Dhimèn, Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan ka'dinto pernah nyerat mim cè' rajâna. Mim. Dhâbuna beliau bâdâ tello' tempat sè barokah. Bâdâ tello' tempat sè salamet mènabi èkèntarè sareng bhâdhân kaulâ bân para ajunan, èkennengngè sareng bhâdhân kaulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi tempat sè barokah bân bhâkal dhâddhi tempat sè salamet. Katoronna jhughân bhâkal dhâddhi orèng sè salamet. È ka'dimma ka'dinto, mim sè partama èserrat sareng beliau, Al-Makkatul Mukarramah, Mekkah. Sè nomer duwâ', Al-Madinatul Munawwarah, Madinah. Sè nomer tello' ka'dimma, Al-Manduratul Mubarakah, Madhurâ. Dhâddhi, mon ghi' cèkka'an neng tana Madhurâ, insyaallah barokah bân salamet sadhâjâna. Amin. Aponapa sabâb? Karna barokana du'ana ru-ghuru bhâdhân kaulâ bân para ajunan sè ghi' bâdâ omor maupun sè ampon sobung omor, dhâddhi tana Madhurâ ka'dinto ghi' dhâddhiyâ tana sè salamet. Kalowarga bhâdhân kaulâ bân para ajunan jhâ' kabâtèr, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè salamet. Bân bâdâ polè sèttong yang membedakan, ada satu yang membedakan kenapa orang Madura itu bisa selamat, beda dengan orang-orang yang berada di luar Madura. Kenapa orang Madura itu selamat? Karena rèng Madhurâ nèka sèttong sè ta' èkaandi' orèng luar. Ponapa? Rèng Madhurâ nèka kal-cengkal. Ayo, mon ta' parcajâ, pas bâdâ tolèsan neng dâlemman, "Dilarang kencing di sini." Ngèrsèt sakonè'. Tegur, sè neggur sè sala. Ma' kemmè kanto biyan, Nom. Jhâ' la bâdâ tolèsanna, "Dilarang kencing di sini." Saporana, Cong. "Saya tidak kencing di sini, tapi saya kencing di sana." Arè mon rèng Madhurâ. Vaksin toron ka Madhurâ. Rèng Madhurâ andi' panabâr kadâ'. Mon marè avaksin, dhuli pabânnya' ngènom aèng. Dimma nemmo dalil? Ma' ghi' buru nemmo nèng. Ghulâ marè pona vaksin du kalè, alhamdulillah sehat. Kèng ghulâ ngoca' ka bhâkal, ella bân ta' osa vaksin, dinah engko' ghu'-lagghu' sè vaksin bâ'na. Tang vaksin rè lebbi sehat. Mon ta' tarèma vaksin dhibi' marèna. Mangkana rèng Madhurâ nèka bânnya' èkoca' orang Madura itu sakti-sakti. Sakèng saktèna rèng Madhurâ, mon urusan carok neng è adâ', urusan tèngka neng è adâ', èng urusan wè buru kabbhi. Mangkana can ghânta' sè bâdâna è dhâlemman ka'dinto bânnya' arasol. Alhamdulillah, engko' mon satèya arasol. Ri'-bâri'in engko' sè ècorek bân rèng-orèng, engko' kèr bân rèng-orèng, satèya ghântèyan, rèng dhâlemman satèya sè ècorek. Lambâ' nalèkana kita pernah katemmo bân orèng sè acadaran, serasa risih. Teroris. Mangkèn ta' lakè' ta' binè' acadaran kabbhi. Mangkana mon bâdâ orèng binè' notop aurat kalabân cadar ngèrèng madzhabbhâ Imam Syafi'i. Mon bâdâ orèng binè' notop aurat tanpa cadar ngèrèng madzhabbhâ Imam Hanafi. Kèng mon rèng lakè' rèng binè' ngangghuy masker ngèrèng madzhabbhâ Imam Jokowi. Ghulâ yakin panjhennengngan sè akompol malem arè mangkèn dhâddhi orèng sè salamet kabbhi. Ghun sè patora sèttong. Bapa', Ibu, panjhennengngan mon terro dhâddhi orèng sè salamet. Nasib sè asalla andi' nasib ta' patè bhâghus. Neng Lauhil Mahfud panjhennengngan andi' bitongan ta' patè bhâghus. Ghulâ patora sèttong panjhennengngan. Panjhennengngan mon terro dhâddhi orèng ontong. Panjhennengngan mon terro dhâddhi orèng salamet. Kaluwargana terro dhâddhi orèng sè salamet. Na' potona terro dhâddhi orèng sè salamet. Sèttong, pabânnya' maos shalawat. Dhimèn, Nabi Khidir alaihissalam ka'dinto para rabu marèksanè dâ' bânnya'-bânnya'an orèng wali tentang sèttong amal, yukhrijul abda min diwani syaqawah ila diwani sa'adah. Sèttong amal, sèttong kalakowan sè bisa ngobâ nasibbhâ orèng sè la andi' cateddhân ta' ontong, nasib sè ta' patè bhâghus, nasib sè ta' patè ontong, bâ' bisa'a èobâ dhâddhi orèng ontong sareng Allah, bâ' bisa'a sareng Allah èobâ dhâddhi orèng bhâghus. Ternyata bânnya'-bânnya'an orèng wali ta' bisa ajâwâb partanya'anna Nabi Khidir. "Hatta dhahabtu wa sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Sehingga Nabi Khidir ka'dinto pergi langsung dan bertanya langsung ka Ghustè Kanjeng Nabi tentang sèttong amal, sèttong kalakowan, yukhrijul abda min diwani syaqawah ila diwani sa'adah. Bâ' bâdâ'â Ghustè Kanjeng Nabi sèttong amal, sèttong kalakowan sè bisa ngobâ nasibbhâ orèng sè la andi' cateddhân ta' patè ontong, nasib sè ta' patè bhâghus èobâ sareng Allah, èangka' dârâjhâddhâ èpadhâddhi orèng molja, èobâ sareng Allah èpadhâddhi orèng bhâghus, bân èobâ sareng Allah èpadhâddhi orèng ontong. Ternyata dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi Nabi Khidir, bâdâ sèttong amal ka'dinto. Ponapa Ghustè Kanjeng Nabi? "Idza kana yuksiru minas sholati alayya." Bilamana bâdâ kabulâna Allah, ommaddhâ bhâdhân kaulâ sè lebur maos shalawat dâ' dhân kaulâ, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, sè nasib awalla ta' patè bhâghus, sè nasib awalla ta' patè ontong, èobâ sareng Allah èpadhâddhi orèng ontong, èobâ sareng Allah èpadhâddhi orèng bhâghus. Amin. Kor pabânnya' maos shalawat, abâ' ghi' abâliyâ ka Allah, ponapa polè lèbât baginda Ghustè Kanjeng Nabi, bhâdhân kaulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè salamet. Kor pabânnya' lebur maos shalawat, bân nèka kaulâ matoro'a ka mantan sè anyar, pabânnya' ajunan maos shalawat, ma'lè katoronna panjhennengngan ghu'-lagghu' bisa dhâddhi katoronan sè molja, dhâddhi na'-kana' sè soleh bân solehah. Bân orèng maos shalawat ka'dinto para rabu, orèng lebur maos shalawat bânnè ghun èobâ nasib sareng Allah, tapè lèsanna mon mènta'a apa'a bhâi mustajab sareng Allah. Embiyan nalèkana ajhâlânè rumah tangga terro andi' hajhât, andi' hajhât terro èkabulâ sareng Allah, pabânnya' maos shalawat. Pasemma' ka Allah lèbât Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah panjhennengngan èparèngè tekka hajhât. Dhimèn, Kè As'ad Samsul Arifin ka'dinto Situbondo, Sukorejo, nalèkana menghadapi penjajah ka'dinto para rabu tidak pernah gemetar, ta' ngètèk sakalè. Bâdâ penjajah, bâdâ moso nalèkana ngontallaghi bom saka'dinto èajunnaghi Kè As'ad sareng Kè As'ad èkala' nang-tennang. Bom sè asalla leddhu' sareng Kè As'ad ghun namong èduding. Semangka. Semangka. Sampè' tello kalè èduding sareng Kè As'ad. Semangka. Bom sè asalla leddhu' èporak sareng santrèna, obâ semangka ongghu. Ka'dinto mon orèng paraddhu ka Allah. Mon bâ'-abâ'ân jhâ' bâ' nyoba. Kaka' Ghazali marèn pas nyoba. Mayu ko' terro nyoba bâ' mandi tang colo'. Ta' bisa. Pas mellè mercon sè nè'-kènè' nga' sè obbhâr ghellâ' ro pas èduding. Roko'. Sampè' tello kalè. Roko'. Roko'. Bâ' mandi, yâ. Obbhâr, pas. Du. Apa napa? Karena abâ' ghi' ta' andi' sambungan. Maka pun Allah dalam hadis qudsi, "Abdi, hai tang kabulâ, anallah, sèngko' rè Allah, idza aradtu syai'an aqulu lahu kun fayakun, engko' rè mon terro nyèpta'aghin sesuatu, ko' ghun karè ngoca', 'Kun,' dhâddhi, fayakun, maka dhâddhi, fa'athi'ni, mara bân pato'at ka sèngko', mara bân pasemma' ka sèngko', rèng dhâlemman pato'at ka sèngko', rèng dhâlemman pasemma' ka sèngko'," dhâbuna Allah, "aj'alka, maka engko' bhâkal adhâddhiyâghin bâ'ân, bâ'ân mènta apa bhâi ka engko', bi' engko' bhâkal èparèngana tekka hajhât." Amin. Embiyan terro lancar rejekkèna, pabânnya' maos sholawat bân pabânnya' parnyo'onan ka Allah, ma'lè rejekkèna panjhennengngan è dhâlem ajhâlin rumah tangga dhâddhi rejekkè sè barokah bân lancar. Amin. Bân nèka torè bi' ghulâ èberri'na sango embiyan. Nèka bâdâ mal-amalan mandhi. Rèng mangkèn mompong mantan anyar, angghep cocok modâ. Angghep cocok modâ. Embiyan mon entar ka roma acabis laèn, satèya ngampong ka tuan rumah rèko. Mayu bi' engko' èberri'in mal-amalan. Amallaghi, Ka'. Ta' patè anu la, ta' patè nyambung cora' kaburu. Amallaghi. Nèka mal-amalan. Embiyan terro lancar rejekkèna, terro lancar. Embiyan mon andi' otang kor ngamallaghi nèka lonas otangnga kabbhi. Amin. Iyâ kor sambi alako jhâ' ghun amallaghi malolo, ta' bisa jhâ' mon ghun adu'a malolo. Padâ bân bâ'-abâ'ân terro andi' Alphard enga' dhin madâjâ, tapè ghun adu'a malolo ta' bisa jhâ' mon ta' alako. "Ya Allah, abdhina terro Alphard, ya Allah, padâ bân dhin madâjâ, ya Allah, abdhina kèng cè' terrona, ya Allah." Abâ' ta' alako, bânnè Alphard sè dâteng, jhâlârpat. Karna abâ' ta' usaha, adu'a pas sambi usaha, insyaallah usahana èparèngana lancar. Bâdâ nèka mal-amalan lancar. Bi' ghulâ èkabâlâ kadâ', angghep rèng ajhuwâl jhâmo. Mon èkabâlâ khasiatta embiyan, insyaallah bângal ngamallaghi. Lambâ' ghulâ andi' kanca neng è Bengkes kèng ta' nyebbhut nyamana. Andi' otang 50 juta. Buh, otang rajâ. Ètagi lagghu' sè bâdâ'â. Posang-posang ka'dimma nemmowa orèng carètana nemmowa otangan. Samalè samalem sè andi'â 50 juta. Macèlo' kabbhi, karna orèng nèka mon jhâjâ bânnya' sè masemma', kèng mon la teppa' ta' andi' apa, buru kabbhi. Mon teppa' jhâjâ, kabbhi ngako, 10 popo ngako. Aro tang majhâdhi', ro. Aro tang 10, ro, ngako kabbhi. Kèng mon la ta' andi' apa, buru kabbhi, makè tarètan dhibi' cèlo'. Bhender? Sing carèta para rabu, bhuto obâng 50 juta ghâbây malonas otangnga. Ètagi lagghu' bân jhârâghâna. Posang-posang pas enga' ka mal-amalan nèka. Ternyata dâpa' ka lagghu'na, ko' pasra satèya la. È padâ remma'a bhâi bân jhârâghân ko' pasra. Karna ko' jhâ' ta' andi' ongghu satèya. Sè ghâbây nyèra otang. Entar ka ATM, rencana mondhudhâ obâng 100.000, ghâbây dhâ'âr sakaluwargaan. Ternyata ketika cek saldo, obângnga aèssè 51 juta. Pasèra sè ngèrèm? Padâ posang. Iyâ, rèng la posang, pas èghâbây majâr otang jârèya. Mungkin rè ollèna mal-amalan. Ayu, nèka bhudhu mal-amalan. Mondi. Dâ' remma, terro. Buh, seggher kabbhi mon coran, mon urusan pona otang. Enga' mangkèn nèka, Pak Sukron nèka ta' kèra, oh, enga' nèka. Mabâdâ acara cè' rajâna enga' nèka, kor kabhunga'na ana' luar biasa. Embiyan, Ka', lagghu' Kaka' Ghazali nèka, mon terro mabhunga'a mattowana, embiyan lagghu' mon marè mandi pas tes-kettessaghi adâ'na rèng seppona. Mon ta' ngoca', empona, mon ta' ngotang, sè tèpona. Ta' kèra enga' jhâ' bânnya' otang. Tes-kettessaghi, empona. Empona, mon ta' ngotang, sè tèpona. Ghânèka, Ka', sè palèng berharga, Ka'. Mangkana embiyan lagghu' papaddhâng sènga' mon becca ro papaddhâng, ya. Tes-kettessaghi. Enten, Pak, kabeccè'an, Pak, malem, Pak. Nèka becca, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Saratta sèttong. Dâ' remma, ta' ollè aghellâ'. Siap. Embiyan bherri'na mal-amalan lebbi ghulâ kor sèttong saratta, ta' ollè aghellâ'. Sanggup? Iyâ, sènga' mon aghellâ', mon aghellâ' gagal, lho. Molè rè ko' pas marè. Mon aghellâ' gagal. Pon, sakejjhâ' aghi', Ka', tenang. Dâ' remma. Sanggup? Kor ta' ollè aghellâ', sanggup? Tarè. Fatihana ka Rasulullah. Sè nomer duwâ', Syekh Abdurrahman Bhuju' Rabbah. Mon ta' enga' ka asmana, langsung Bhuju' Rabbah, Mekkasân. Dâ' remma ca'-bâca'na, tarè toro'è. Jhâ' aghellâ', kor. Bismillahirrahmanirrahim. Pèssè kènè'. Pèssè rajâ. Lha, jârèya wa aghellâ' wae, budi wa. Ta' bisa jhâ' gagal jhâ' la. Ta' bisa jhâ' gagal, mayu molè bhâi la. Ta' bisa jhâ' gagal, burung pona otang burung, ta' bisa jhâ'. Empèyan ma' dhâddhi ta' parcajâ ka mala-mala nga' nèka. Lambâ' nalèkana Syaikhona Kholil nèka kadâtengngan tamoy orèng Cèna, bâdâ orèng mènta du'a ka Syaikhona Kholil. "Syaikhona Kholil, abdhina terro du'ana ajunan, abdhina terro dhâddhi orèng sè soghi, Syaikhona Kholil, abdhina rajâ otang, Syaikhona Kholil." "Oh, tenang, tenang. Yâ, mara bi' engko' èdu'aaghin. Du'ana Syaikhona anèyan polè, andhighân polè. Dâ' remma? Huang, huang." Lho, ta' parcajâ. Huweng, huweng. Pa' huang ta' nowang-noweng, pa' noweng ta' nowang-nowang, tor ngacentor, soghi, soghi. Buh, èserrop bân Syaikhona Kholil. Ètanya'aghi bân orèng Cèna, "Du'a napa kènto Syaikhona Kholil ma' huang, huang, huweng, huweng, ma' ghi' bhuru ngèdhing abdhina?" "Bâ, bâ'ân rè terro soghi apa terro ngartè?" "Abu, abdhina terro soghi." "Iyâ la molè dhâddhi orèng soghi. Empèyan tèghâl ta' osa ngamallaghi sè huang, huang, huweng, huweng. Nèka kadâ' amallaghi. Empèyan mon nèka èamallaghi, insyaallah panjhennengngan sadhâjâna rejhekkèna pasareng Allah èparèngè lancar sadhâjâna. Amin. Pon. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Kor jhâ' ghellâ' polè. Pèssè kènè'. Pèssè rajâ. Padâ bhâi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pèssè kènè'. Pèssè rajâ. Padâ bhâi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hafal? Ayo baca sekali lagi. Tanpa ghulâ. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Ayo. Ma' pèssè rajâ, Ka'. Pèssè kènè' kadâ', wah, pèssè rajâ. Ayo, pèssè kènè'. Ayo. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Insyaallah lancar rejekkèna empèyan. Kèng saporana, mon macet nyèng, marè ta' sanggup orèng ghilâ. Makè la terro ngènè arè, jhâ' nyèng-ranyèng. Pèssè kènè', pèssè rajâ padâ bhâi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ella, Ka', jhâ' nyèng-ranyèng. On-laon, insyaallah panjhennengngan bhâkal èparèngana lancar rejekkèna. Amin. Usahana èparèngè lancar. Amin, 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 amin. Kor amallaghi sambi usaha. Ta' bisa mon ghun ngamallaghi malolo tanpa usaha. Pon, sè nomor 2, terakhir. Zur ghibban tazdad hubban, bertemulah jarang-jarang, maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Tina, nè' sakonè'. Ollè para' sajjhâm marè la. Nèser nèka mantan anyar nèka. Cè' sèpa'an mangkèn nèka, teppa' ka musim jhân-ojhân. Pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomor 2, para rabu, ajhâlân è jhâlânna salamet. Orèng ka'dinto, para rabu, nalèkana ajhâlâni rumah tangga, mon terro salamet, sè nomor 2, ajhâlân neng è jhâlânna salamet. Ngarep salamet tapè ta' ajhâlân neng jhâlânna salamet, ka'dimma bâdâ carètana parao ka'dinto ajhâlân neng è attas tana sè kerrèng, parao ka'dinto pastè ajhâlân è attas aèng. Artèna ponapa, para rabu? Abâ' ngarep salamet, abâ' terro dhâddhi orèng sè salamet, sènga' jhâlânna pasèpa', jhâlânna pateppa', pateppa' ka jhâlânna salamet. Mangkana kan bâdâ dhâbu, jhâlânna jhâlânè, lakona lakonè, kennengnga kennengngè. Èmot ka dhâbuna Sayyidina Ali. Dhâbuna Sayyidina Ali, kètab Nasaihul Ibad, beliau madhâbu, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum shalihin." Andaikan manossa ka'dinto, para rabu, ta' ngalakonè lèma' parkara, manossa ka'dinto, para rabu, ajhâuwi dâ' ka sè lèma' parkara, maka manossa ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng ontong, èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, èpadhâddhi orèng molja, bân èpadhâddhi orèng sè bhunga dhunnya akhèrat. Ponapa? Sè partama, al-qana'atu bil jahli, menerima terhadap kebodohan. Sè harus èjhâuwi sareng bhâdhân kaulâ bân para ajunan. Nalèkana bhâdhân kaulâ bân para ajunan terro dhâddhi orèng ontong, terro dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat, bhunga dhunnya akhèrat, abâ' kodhu andi' èlmo. Abâ' mon terro andi'â katoronan molja, abâ' kodhu andi' èlmo. Kèng saporana, mon sè po-seppo sè hadir malem arè mangkèn, tèghâl ampon, jhâ' mènta sakola polè, jhâ' mènta mondhuk polè. Ampon seppo ghâllu, pon. Kadhi ponapa? Panjhennengngan mon terro dhâddhi orèng molja, na' potona ghu'-lagghu' nalèkana andi' na' poto, kamantan sè kaduwâ ka'dinto, pasakola ka pasakola'an sè sèpa', pamondhuk ka pondhuk sè sèpa'. È ka'dinto semma' sareng Banyugiri, pamondhuk ka Banyugiri ghu'-lagghu', ma'lè andi' èlmo sè barokah, ma'lè andi' èlmo sè manfaat. Kèng saporana, santrè mangkèn nèka bân siswa mangkèn nèka bânnya' ta' samè sareng santrè dhimèn. Na'-kana' mangkèn nèka ta' samè sareng na'-kana' dhimèn. Lambâ' santrè lambâ' bân siswa lambâ' nalèkana bi' ustad èsoro jhâ' ka bârâ', ta' ka bârâ' ongghu. Mon mangkèn, santrè mangkèn, na'-kana' mangkèn soro jhâ' ka bârâ', ghi' ètanya'aghi bâdâ apa è bârâ'. Anèka mon santrè mangkèn, mangkana posang mangkèn sè nyarè metode untuk mendidik na'-kana'. Manè, pon. Ri'-bâri'na nga' ghulâ, è compo' nèka bâdâ na'-kana' kènè', santrè kènè'. Amènta ijin mangkèn bahasana luar biasa. La temmo bâdâ è adâ'na roma. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Apa, Cong?" "Abdhina terro acurhat ka ajunan, ras. Arè mon na'-kana' santrè satèya, mon na'-kana' mangkèn. Abdhina terro acurhat ka ajunan. Apa, Cong, ma' acurhat? Jhâ' ma' la tao ka bahasa curhat rè, Cong, jhâ' ghi' nè'-kènè' teppa' ka santrè pappa'an ta' kaè' mon ka rè. Apa, Cong? Acurhat apa? Abdhina gabut ra bâdâ è pondhuk sih. Allah, gabut, galau, galau, galau. Arapa, Cong, ma' galau? Abdhina ngapallaghi Qur'an ta' ghellem maso' ra. Iyâ, apalagi bi' bân. Èngghi mon kenceng, mon ta' kenceng, èsabâ' sareng abdhina. Terros, apa bân entar ka engko' nganu apa? Abdhina terro pamèdhâ, palèmana mon èbâghi molèya, èèdhinin palèmana, mon ta' èèdhinin kabhurâ. Arè mon santrè satèya. Mon ta' sossa kèyaè. Obân ghi' dhâ-ngodâ mon santrè satèya. Buh. Polè na'-kana' mangkèn, buh, ya Allah. Luar biasa. Mangkana ghulâ sampèyan mènta tolong, nalèkana nèka andi' katoronan, lagghu' kamantan sè kaduwâ nèka, pamondhuk ma'lè andi' èlmo sè barokah. Pasakola ma'lè andi' èlmo sè barokah. Rèng towana èangka' dârâjhâddhâ nalèkana ana' bhâkal dhâddhi orèng molja, rèng towana èangka' bhâkal dhâddhi orèng molja. Buh, mon mangkèn nèka luar biasa. Nah, ana' santrè mangkèn nèka mon ta' èbâghi ijin, biyasana, pas, jhâng makejjhâng, jin makejjinan, no. Ghulâ è roma padâ andi' kèya binè'. Angghep la sekedar acurhat. Binè' santrè anyar kèng ta' ngabâlâ tako' teppa' rèng Sumenep. Santrè anyar nalèkana ta' èbâghi molè bân abah, ammit ta' èbâghi molè, pas langsung enga' rèng kejjinan, jhâng makejjhâng. Sèttong carèta èru'ya sareng abah, èmaos, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Alhamdulillah, bânnè jhân bârâs, jhân sara. Yâ, mana, Mbah? Bâdâ remma arè, Cong, santrèna, Cong. Engko' nambuin orèng langsung bârâs, ma' ghi' nebbhâi tang santrè dhibi', ma' langsung sara, Cong. Adinto bâ bânnè kèng kajjinan, kèng terro molèya. Ma' tao bân, Cong, jhâ' rèng abdhina perressa ka'dinto è pondhuk dhimèn. Sè aghellâ' padâ. Biyasa na'-kana' ngodâ, "Asy-syabab syu'batun minal junun." Na'-kana' dât-ngodâdhân ka'dinto ghâdhuwân sifat cabang bâk la'-ghilâ'ân. Biyasa mon ghi' ngono. Kan cita-cita na'-kana' ngodâ nèka luar biasa. Muda bahagia, tua kaya raya, mati masuk surga, punya istri soleha. Ka'dimma nemmowa? Iyâ, mangkè nemmo mon endâ', mon ta' endâ'. Oh, singkat cerita, para rabu. Bâdâ remma rè, Cong. Bhâkta palèman, Bang. Oh, iyâ la, bân telpon rèng towana. Èngghi. Ètelpon sareng dân ghulâ, alhamdulillah dâteng rèng seppona. Nangis, yâ, nyaman rèng towa ngatèla ana' jhâng-kejjhâng nga' rèng kejjinan, nangis-nangis. Bi' dân ghulâ, "Bu, bhâkta palèman ka'dinto, Bu, bhâkta palèman. Ma'lè bârâs." "Boh, ma' saka'dinto ra, mon pas kejjhâng-kejjhâng è tengnga jhâlân, pasèra tanggung jawab?" "Abdhina sè bângal tanggung jawab." "Ongghuwân ra?" "Èngghi abdhina tanggung jawab. Mon ta' parcajâ panjhennengngan, mon ta' bârâs, ghulâ siap dhâddhi ghântèna pottrana panjhennengngan." Buh, iyâ mon dâ' iyâ kana' jhâ' rèng ollè sè ghântengan, ngèdhing dhibi' rè ko' kopèng. Mon, kan iyâ, Ka'. Èghibâ molè, èghibâ molè, ternyata ghi' la dâpa' ka romana pas sobung kabhâr samalem. Ghulâ posang ngoca' ka Madali, "Dâ' remma rè, Dal. Mawa tadâ' kabhâr, Dal. Dâ' remma rè." Posang rè, pas ta' rèng engko' katemmowan, è. Oh, iyâ, bhunten, yâ. Pas kalagghuna telpon sareng dân ghulâ, ètanya'aghi, "Assalamualaikum." "Saè, Bu?" "Alhamdulillah, abdhina saè, ra." "Bâ, bânnè atanya embiyan, pottrana saè napa enten?" "Oh, alhamdulillah, ra. Bârâs, ra. A-TikTok samalem, ra." Allah, yâ, mon na'-kana' satèya. Oh, mangkana sènga', ghulâ matora ka kamantan sè kaduwâ, nalèkana aghâdhuwân katoronan panjhennengngan mon terro dhâddhi orèng molja, èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah dhâddhi orèng molja, sènga' pasakola, panyarè èlmo, pamondhuk ka pondhuk sè lakar berkompeten di dalamnya. Ma'lè andi' èlmo sè barokah, ma'lè andi' èlmo sè manfaat, rèng towana bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah dhâddhi orèng molja. Pon, sè terakhir. Ayo, pas molè marè. Tenang, Ka'. Tenang. Sajjhâm la. Satèya ojhân. Kan ghulâ dâ'-kandâ'ân ri ghellâ' angghep bânnè acara ma dâ'-kandâ'ân. Angghep la anu, sè'-rèsè' ro. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', para rabu, orèng ka'dinto mon terro molja, ponapa kalakowan ponapa sè harus èjhâuwin sareng orèng ka'dinto? Dhâbuna Sayyidina Ali, "Wasyuhhu bil fadli." Jhâ' rè'-cerrè' ka arta. Artèna ponapa, para rabu? Bhâdhân kaulâ bân para ajunan mon terro andi'â katoronan molja. Bhâdhân kaulâ bân para ajunan mon terro dhâddhi orèng sè salamet. Bhâdhân kaulâ bân para ajunan mon terro dhâddhi orèng ontong dhunnya akhèrat è dâlem ajhâlânè rumah tangga. Sènga', matoro'a sè nomer duwâ', jhâ' rè'-cerrè' ka arta. Artèna ponapa, para rabu? Bhâdhân kaulâ bân para ajunan kodhu dhâddhi orèng sè lambâ', sè lebur asadâka. Orèng ka'dinto mon lebur asadâka, orèng ka'dinto mon lambâ', para rabu, bânnè ghun bhunga neng è dhunnya, tapè bhunga neng akhèrat, ghu'-lagghu' ollè jaminan maso' sowarghâ dâ'-adâ' èpamèlè sareng Allah. Maso' sowarghâ lèbât bâng-labâng ka'dimma'a bhâi. Kol lebur asadhekah. Kaulâ mator ka panjhennengngan, sadhekah nèka ghâmpang mon èpèkkèr, tapè malarat mon èkalako. Bhender? Malarat. Karna kan manossa ka'dinto, wa kanal insanu qatura, manossa ka'dinto ghâdhuwân sèttong sifat èngghi ka'dinto cerrè'. Mangkana mon bâdâ manossa ka'dinto pèlak, ka'dinto manusia luar biasa, mon bâdâ sè cerrè', lakar asli manossa. Karè kaulâ mon ta' parcajâ, mon rèng lakè' ka'dinto ghi' pendhânan pèlak, mon nè'-binè' ka'dinto sè cè' cerrè'na sara. Ayo mon ta' parcajâ, saporana. Dimma mon bâdâ rèng lakè' entar ka pasar toman bâr-tabârân? Bâdâ? Tadâ'. Mayu, conto, bâdâ orèng lakè' mellèya durin, pokok mangkèn mosèm durin. Ètanya'aghi bân sè lakè', "Ghân bârâmpa arghâna durin?" "80.000." È kamma mon bâdâ rèng lakè' bâr-tabârân, palèng pas langsung èberri' pèssè 100.000. "Ya, ko' andi' pèssè 100.000, 20.000-na ghâbây sadhekah." Bhender, ghi? Bhender, bhender. Kan mon rèng lakè' dâ' nènga, polè sè ajhuwâl jhâ' lakar maso' ka atè. Mon nè'-binè' jhâ' soro ka pasar, ta' èghighiri ontong sè ajhuwâl. "Ghân bârâmpa arghâna durin?" "80.000." "Wuh, jhâ' bâri' malem ko' mellè ghân 60.000. Ma' satèya la ongghâ polè arghâna 80.000. Dimma jhâlânna ta' bisa, yâ. Mayu bi' engko' èbelliyâ." "Bârâmpa, yu?" "70." "Mara ko' nambâ'â 10." "Enjâ', mara." Èpaèding-dudding ro dhibi'na. 10 èkala, mon ta' èbâghi, dinah nyarè laèn. Bhender? Cerrè' rèng binè' nèka cerrè'. Mangkana panjhennengngan para rabu, kol lebur lambâ', lebur asadhekah, jaminna partama, orèng sè lebur asadhekah, orèng sè lebur lambâ', ka'dinto ghu'-lagghu' katoronna bhâkal dhâddhi orèng molja, bân panjhennengngan bânnè ghun bhunga neng è dhunnya, tapè ghu'-lagghu' bhunga neng akhèrat. Amin. Kaulâ yakin panjhennengngan kol lebur asadhekah, panjhennengngan dhâddhi orèng sè sowarghâ kabbhi. Amin. Tarè, dhimèn bâdâ sala sèttong sahabat ka'dinto mator ka Ghustè Kanjeng Nabi. "Ghustè Kanjeng Nabi, kèng kaulâ matora ka panjhennengngan. Panjhennengngan mon tor-mator ka kèyaè, sènga' bhâsana pasèpa', bhâsana pateppa'. Karna mangkèn nèka saporana, bhâsa Madhurâ nèka mangkèn bânnya' èpor-campor, pon. Dimma bâdâ bhâsa Madhurâ, bhâsa Madhurâ dimma, ro? Situ ke mana? Bhâsa Madhurâ dimma, ro? Ini saya mau ngakan. Dimma, ro? Ta' rèng bhâsa Madhurâ campor Indonesia, ro. Kaulâ pas enga' lambâ' nalèkana bâdâ orèng ngondhâng rèng seppo. Bâdâ orèng ngondhâng rèng seppo ka'dinto, bhâsana luar biasa. Bânnè ngoca' abdhina terro ngatorna ajunan, tapè èbâlik. Ajunan terro ngatorna abdhina. Èla'-ghellâ' bi' rèng seppo, kaulâ pas èjâwâb, "Bilâèpon ajunan sè ngatorna abdhina?" Arè la padâ ta' anu rè la. Alhamdulillah, adâ' ka sèttong acara, pas ètanya'aghi, "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam." "Abdhina adâ' ka'dimma, Kèyaè?" Ma' bâdâ abâ'na dhibi' ghi' atanya ka orèng laèn. Kaulâ pas enga' ka kanca lambâ' nalèkana umroh, ngobângè tellor luar biasa. Sè ngoca', "Abdhina ghi' bhuru ngobângè tellor, ah, kènto tellor perjuangan." Ma' bisa ta' jhâ' ghun ngobângè tellor, pas dâgghâ tellor perjuangan. Woh, ka'dinto perjuangan, ra, luar biasa, ra. Ma' bisa perjuangan, ta'. Abdhina ta' onèng bhâsa Arab tellor sè bâdâ è Mekkah bân è Madinah. Terros ta' sè pas ollè tellor. Abdhina ghi' bhuru mangkana ngoca' perjuangan. Ètanya'aghi abdhina, ra, ètanya'aghi dâ' remma. Istibgha, nga'-lenga'an abdhina jhâ' rèng ta' onèng bhâsa Arab sè bâdâ è ka'dinto. Sè onèng abdhina bhâsa Arab sè fusha. Mènabi sè ka'dinto ammiyah, ta' onèng abdhina. Istibgha, wo, nga'-lenga'an abdhina. Sampè' tello kalè abdhina mèkkèr. Engko' rè ètanya'aghi mellè apa? Bi' abdhina èjâwâb. Karna abdhina ta' onèng bhâsa Arab tellor sè bâdâ è Mekkah, sareng abdhina èjâwâb, "Alladzi yakhruju min duburi kokkotak, kokkotak." Kaulâ mon enga' ghânèka ngolkel samalem. Ya Allah, jhâ' empèyan ma' la nemmo bhâi. Tèmbhâng ta' ollè ra jhâ' rèng abdhina terro tellor. Èngghi saè. Kennèng amallaghi rèng dâlemman nèka mon mangkadhâ umroh. Mon ta' tao bhâsa Arab tellor, pas ngoca', "Alladzi yakhruju min duburi kokkotak." Allahumma shalli ala Muhammad. Ambu, jhâ' nga'-enga'an ka tellor. Bâdâ sahabat Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto mator ka Ghustè Kanjeng Nabi para rabu, "Ara'aita idza shallaitul maktubat, wa sumtu Ramadan, wa ahlaltul halal, wa harramtul haram, wa lam azid ala dzalika syai'a, adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Ghustè Kanjeng Nabi, abdhina tor-mator ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. "Ara'aita idza shallaitul maktubat?" Kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabi, mènabi abdhina Ghustè Kanjeng Nabi ghun namong ngalakonè salat sè lèma bâkto? Abdhina ta' nambâi salat-salat sunnah sè laèn, Ghustè Kanjeng Nabi. Abdhina ta' nambâi salat-salat sunnah sè laèn, Ghustè Kanjeng Nabi. "Wa sumtu Ramadan." Bân abdhina Ghustè Kanjeng Nabi namong apowasa neng è bulân Ramadan, ta' nambâi powasa-powasa sunnah sè laèn, Ghustè Kanjeng Nabi. "Wa ahlaltul halal." Bân abdhina Ghustè Kanjeng Nabi ngalakonè sèttong kalakowan sè halal. "Wa haramtul haram." Bân abdhina ajâuwi kalakowan-kalakowan sè haram. "Wa lam azid ala dzalika syai'a," bân abdhina ta' nambâ kalakowan-kalakowan bhâghus ponapa polè, Ghustè Kanjeng Nabi. "Adkhulul jannah," ponapa abdhina ghi' bâdâ arebbhân maso' sowarghâ, Ghustè Kanjeng Nabi? Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Qala, "Na'am, iyâ bâ'ân kabbhi, kor ghi' lebur abâli ka Allah, semma' ka Allah." Ponapa polè bhâdhân kaulâ bân para ajunan lèbât Ghustè Kanjeng Nabi, bhâdhân kaulâ bân para ajunan insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè salamet, ghu'-lagghu' bhâkal maso'a sowarghâna Allah. Amin. Ka'dinto pangarep terakhir bhâdhân kaulâ bân para ajunan, nalèkana sobung omor, bhâdhân kaulâ bân para ajunan bânnè ghun bhunga nalèkana ajhâlânè rumah tangga neng è dhunnya, tapè ghu'-lagghu' bhunga bhâkal apolonga neng sowarghâna Allah. Amin. Pon, saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ. Pon, selamat menempuh hidup baru kepada dua mempelai. Malar moghâ dhuli andi' ana'. Jhâ' istirahat langsung. Ayo, kita balas kematian yang kemarin dengan perbanyak kehamilan. Allahumma shalli ala Muhammad. Malar moghâ dhâddhi èlmo sè barokah, malar moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, sehingga bisa èamallaghi dâlem kaodi'na bhâdhân kaulâ bân para ajunan, sehingga kaodi'na bhâdhân kaulâ bân para ajunan, keluarga bhâdhân kaulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, dhâddhi keluarga sè bhunga dhunnya akhèrat. Amin. Pon, saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, korang bân lebbina nyo'on pangapora. Du'a kan ini. Puh, borongan nèka. Double, ya. Makè berkat osa duwâ'ân, mane. Han, aja. Han, ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.